Хөрмәтле укытучылар! Кадерле укучылар һәм ата-әсәләр! Һеҙҙе ихлас күңелдән Республика көнө менән ҡотлайбыҙ! Башҡортостаныбыҙ сәскә атһын! Башҡорт телен өйрәнеүгә, һаҡларға, популярлаштырыуға үҙ өлөшөбөҙҙө индерәйек. Барығыҙға ла ҡоростай һаулыҡ, рух ныҡлығы, уңыштар теләйбеҙ! Байрам менән! Башҡортостан, тыуған ерем, йырлы ҡайындар иле. Күккә ашҡан ғорур тауҙар, ҡылғанлы дала иле. Ҡылғанлы дала иле. Башҡортостан тыуған ерем. Һандуғастар өҙөлөп һайрар, йылғалар, күлдәр иле. Гөл сәскәле, күбәләкле, йәшел туғайҙар иле. Йәшел туғайҙар иле. Башҡортостан тыуған ерем. Бөйөк шағир Мостай иле, данлыҡлы Рәмиә. Сая бөркөт, Салауаттай, һүнмәҫ башҡортом телем. Һүнмәҫ башҡортом телем. Башҡортостан тыуған ерем. Һандуғастар өҙөлөп һайрар, йылғалы күлдәр иле. Гөл сәскәле, күбәләкле, йәшел туғайҙар иле. Йәшел туғайҙар иле. Башҡортостан тыуған ерем. Бергә уҡыйбыҙ, уйнайбыҙ. Уртаҡ тыуған илебеҙ, барыбыҙ изгелек. Беҙҙең ғәзиз еребеҙ. Мин башҡорт, мин татар, мин рус, мин суваш. Еребеҙҙә беҙ бәхетле. Дуҫлыҡ илендә тыуғас, Байрамдар ҙа бергә үтә. Йыр шығырлар яңғырай. Ҡурай сыбыҙҙы тыңлағыҙ. Туғанлыҡта дан йәшәй. Мин башҡорт, мин татар, мин рус, мин суваш. Ялларбыҙ бейек үрҙәрҙә. Вәлиева Азалия, мәңге балҡып Башҡортостан. Хазинаға Башҡортостан, һәр тарафың һинең тулы, ҡабынғанһың Уралымдың күкрәгендә йондоҙ булып, уйымда һин, ҡанымда һин, Башҡортостан, ғәзиз әсәм. Һин Ватанда ҡеүәт алып, мәңге балҡы, мәңге йәшә, Башҡортостан, ғәзиз әсәм. Зәйнәб Биишева, игенсе. Мин яратҡан бик күп һөнәрҙәр бар. Уҡытыусы, йырсы, төҙөүсе. Әммә йөрәгемдең гел түрендә ул бер үҙе, иген игеүсе. Яҡын миңә уның һәр бер эше. Сәсәме йә утай, урамы, тоҙ бөртөклө бойҙай арыш менән тултырамы келәт бураны. Ҡашылаймы яҙҙы сиҙәм асып, үткәрәме йәйҙе йоҡоһоҙ, оҙатамы көҙҙө басыуҙарҙа йыйып ҡурсып иген тулҡынын. Бөтәһен дә күрәм мин ғашиҡлыҡ. Иргә ғашиҡ кеше игенсе, тик ғашиҡтар ғына һөйөп наҙлап үҫтерә ала илгә игенде. Донъяла иң оло, иң хөрмәтле һәм мәңге йәш һөнәр игенсе. Тыуған ерҙе туйлы-төрлө иткән кеше иген итеүсе. Thank